Багъатырланы Магомет Али. Машаллах, Аллах махтау берсин согъан адамгъа да. Аллах кюч-къарыу берсин. Тырмаусуз айланыгъыз. Болушасыз миллетге, къарыуугъузну аямай. Быйыл сиз миллетге болушханча, Аллах да сизге джашауда болушсун. Не игиликден да табыгъыз, Аллахны къолунда. Кёп джашагъыз барыгъыз да, насыплы болугъуз. Къаллай бир адамны къууандырасыз. Тышындан келип, учуз бериледи. Учуз миллетге къарап болушлукъ. Эм биржада 5-6 мингди. Былайда 2000, къайдам, 1500 салам. Биржада 2500 салам. Бек кючлю болушлукъду миллетге. Биченни багъасы быйыл нек багъа болду? Да, мен билгенден, битим бир кесек немерек да болду. Аманыракъ, къайдам, къарыу болду. Но башлары ишлегенле да кёп болдула, джыйып къойдула да, аш, энди сата туралла къошуп. А багъа, мен билген, энди ол аланы ишлери, кеслерини къыйынлары да, алгъанла сатып, саталла энди. Биле болгъан этген хар ким. Но кёп джашагъыз, ма бу ишни мен бек джаратдым. Бичен багъа болмаз ючюн не этерге керекди энди миллетде? Ишлерге. Ишлерге. Но основной Аллах болушсун. Аллахды битим берген. Миллет тюлдю. Аллах берсе, миллет да алады. Миллетге, элинге энди бир-эки сёз айтсанг. Кёп джашасынла. Къайда да терезеди неме берген. Алай районнга баргъанда бир кюн алай айтып къойдула джашла. Терезечи, сизге не болгъанды? Нек тынч болгъансыз деп. Алай. Революционный Терезе деп айтылып тургъанды ёмюрю. Аллах Терезеге да берсин, башха эллеге да берсин Аллах игилик, кюч, къарыу, насып. Амин, Аллах. Аллах болушсун болгъан адамлагъа. Иги муратларыгъызгъа Аллах джетдирсин барыгъызны да. Биджиланы Харунну туудугъу Мурат атым. Терезе айтайын, джашайма. Ансары фонд ишлейме. Мурат, бюгюн бола тургъан джумушну юсюнден бир айт, биченни юсюнден талай кюнден бери бир хапар джюрюйдю, терезечиледен бир зат чыкъгъанды дейле. Биченни юсюнден хапарыбыз алайды, джамагъат. Биченни багъасы кёлтюрюлюп, кёп адам биченни алалмай, мадары болмай, амалы болмай башланнганды. Биз да элде джыйылып, Аллахны кючю бла, кими бир тюк, кими бир талай тюк келтирип, ма былайгъа джыйылгъанды, алхамдулиллах. Аны бла башлагъанбыз, элде башлагъанбыз. Биринчиси, эм биринчиси элде башланнганды. Кереклиси болгъан адамгъа берейик. И керти аллай адам да барды, кёп адам болгъанды. Мадары болмай, алгъа мадары болмайды. Юйюнде бир кюлтеси барды, эки кюлтеси барды. Джетдиралмайды. Биз да ол себепден башлагъанбыз, чачханбыз, алхамдулиллах, элни ичинде чачханбыз. Башха эллеге да берилгенди, кёп джерге берилгенди. И джыйылгъаныбыз да, алхамдулиллах, машаллах, иги джыйылгъанды. 160 тюкге джууукъ джыйылгъанды эл ичинде. Салам да, бичен да. И анда биз да акъырын-акъырын чачабыз. Тюнене да Чечнягъа барып, алты мешна болуп, бичен алып келгенбиз да. Алхамдулиллах, эки мешна элге келген, Терезе элге келгенди. 104 тюк бизге келгенди. Алхамдулиллах, аны багъасын тюшюрюп, келишим багъа бла 2000 сомгъа джарымдан сатхан этерикбиз. Аллах айтса, и бир адамгъа беш тюк сатып башларыкъды. Андан ары джыйылса, уже кёбюрек да боллукъду, амалгъа, мадаргъа кёре. Кёп адам учуз заманда алгъандыла, багъаларын кёлтюрюп сатхандыла. И миллетни, основной миллетни джетишдиралмайды. И болгъанды галас аны блады. Учуз келишим бичен табып, районнга джыяйыкъ да, анга кёре чачайыкъ деп. Бу джумушха кимле къатышханла, Мурат, бир алада? Джумушха, алхамдулиллах, ма элибизде къарт да, джаш да, бары да къатышхандыла. Барыбыз да ма бирлешип, Аллах айтса, этип башлагъанбыз. Талай кюн ма былайдабыз. Кими бичен келтиред, кими азыкъ келтиред, кими бензин хакъ келтиред. Аллахха болсун махтаула, керти разы этгендиле. Аллахны разылыгъын тапсынла элчиле. Ма юч тракторну да бир джолгъа ишлей тургъанын да кёрдюк. Ала да заманларын да аямай келип, Кеслерини тракторлары бла. Бири да заманын аямайды, алхамдулиллах, трактор боламыды, КамАЗ боламыды, гитче мешла тележка тагъып, трактор бла да элтебиз, тележкала бла да элтебиз, алхамдулиллах. Трактористлерибиз да кёп, камазистлерибиз да кёп, элчиле, машалла, бары да бирикгенди. Кёп адамгъа Аллахны кючю бла болушханбыз. Мурат, энди элчилеге, дагъыда миллетибизге саулай да бир эки сёз айтсанг. Миллетибизге да, элчилериме да Аллахны разылыгъын табайыкъ барыбыз да. Аллах айтса, бу сынау да кетерикди. Аллах ол сынауну сынатмасын кишиге да. Ачлыкъ келгенди быйыл. Алхамдулиллах. Ма былай бир затла эте, учуз пичен келтире. Миллетден джыя, джамагъатдан джыя. Аллах айтса, кереклилерин берип барабыз. Аллахны разылыгъын тапсынла бары да. Мурат, салам алейкум. Алейкум ассалам. Мурат, пичен хапарны юсюнден бир эки сёз бир айт. Ма бу уллу пичен келип да кёрдюм. Пичен энди, Аллах айтса, келди. Ма былайда эл къобуп, эл къатып. Айтам, къарт, джаш да болуп, ма былай келип алгъыш айтып да турдула джашлагъа, джыйылгъан джашлагъа. Тамадаракъла оноу да этдиле, былай этсегиз деди, дегенлерин этерге кюрешдик. Биз да джетишдирелмегенибиз болду эсе, разы болсунла, а так джашлагъа Аллах разы болсун. Бир адам кибик бары да къобуп, кечеле бла джукъламай джумушла этгенле да болдула. Ма быллай сылтауубуз, биригирге сылтауубуз быллайла аз болсунла, иги сылтаула бла биригейик. Айтам, былай элледе, джуртубузда къууанчла, иги хапарла джюрюсюнле. Энди Аллах айтса, бу пичен джарсыу Аллахдан келгенди да, Аллах Тагъала кеси дарманын да саллыкъ болур бизге. Бюгюн кюн энди ма былайда да бар пичен, Учкекенде да бар. Ол джанындан джашла да кюреше туралла. Аллах айтса, джунчумазбыз, джунчумазбыз. Мурат, неден башланды бу джумуш? Къалайла къуралдыгъыз? Джумуш башланнганы да, уллу сейирлик да башланнганы да болмады. Бири бирине айта, бу затла этерме эк, бирер кесек пиченчик джыйып, кереклилеге къарайыкъ делди, чачайыкъ дедик, эл бла да тохтамады. Хоншу элледен джашла да, оллахий, сау болсунла, ала да ташыдыла. Башха джерден сёлешгенле болсала, алагъа да элтип берип тургъанла джашла, биринчи эл ичинде дегенек да. Бу эл ичи бла да къалмагъанды, Аллах айтса. Энди уже районда да талай джер да бар, былайда да бар. Алайыракъ башланды, энди барады, барады, Аллах айтса. Энтда мындан ары муратыгъыз бар? Муратыбыз алайды, биринчи джыйылгъан немелени, пиченлени адамла кеслери юйюнде, аллай адамла болдула, джамагъат. Манга да бир иги эс бёлюгюз. Кесини юйюнде эки-юч малы бла юч-тёрт тюкчюгю къалып тургъанлай, бир тюкню алыгъыз деп берип бардыла. Къой, кесинге да джетмейди деп джашла айтсала да, меннге да бир Аллах айтхан болур деп, ма аллай адамларыбыз бар джамагъатда. Энди ол кёбюрек джерни табып алып келдик. Сагъатда уже сатхан этебиз. Ол амалсыз кереклиле уялгъан да бола эди, баш да бола эди, алагъа кесибиз элтип бергенле да болдула, джашла бири-бирине айтып, мунга керекди деп. А энди ма, Аллах айтса, сатып тебирегенбиз. 2000 сом бла джарым бир кюлте пичен, салам да 1000 сом бла джарым. Энтда барды, Аллах айтса, муну сатып бошасакъ, ол ачыкъгъа барып энтда алып келликбиз. Чотубуз алайыракъ. Бу барып алып келгенибизге алай болду. Ма ол биринчи джыйылгъан пиченледен дейме да, основной адамла берген ачхады. Элге бир пичен мадар этерсиз деп. Сора ма былайда бири-бирине пичен берген адамла, пиченчик берсек, кими къоймай берип кете эди. Ма бир онгсузгъа бир джукъ этерсиз, энтда бир пичен табылса, алырсыз да салырсыз деп. Бу джыйылгъаны бу джол аллайды. Сора артда общий джыяйыкъ, ачыкъ-ачыкъ бирге джыяйыкъ деп, неме дейдик, сёз дейдик да, анга да джыйылгъанды талай сом. Энди алай эте, алай эте кечине барырбыз, Аллах айтса. Кимле болушдула бу джумушда сизге, техника бла, къайдам, башха джукъ бла? Энди мен аланы баш-башда айталлыкъма. Алай болса да айтсам, ушатмазла. Бары да элден джашлалла, Аллах айтса. Немеден, пичен келтиргенле, андан-мындан да келтиргенле. Мыхалчыла да сау болсунла, Аллах разы болсун, керти хоншулукъ этдиле джамагъатха, элге. Бери да келтирдиле, мындан ары баргъан да болду. Тапды, Аллах айтса, тапды. Энди ахырында миллетге да, элчилеге да бир эки сёз. Да Аллах разы болсун барына да. Аллаху Тагъала биригир кюнлерибизни кёп этсин, иги сылтаула бла биригир кюнлерибизни. Бу да бир сынам Аллахдан. Келишдирирбиз, Аллах буюрса.